Pan de los siete sielos es una ermoza tradision selanikli para Shavuot. La parte de ariento reprezenta Sinai. Los siete roikos ke lo entornan reprezentan los siete sielos. El primer simbolo ke vamos a azer es la eskalera de Yaakov, reprezenta la koneksion entre el sielo i la tierra. I despues vamos a krear una chika Tora i las tablas de la ley. Azemos un chiko sirkulo para el poyo en el dezierto i, muy importante, la serpiente ke melizino al puevlo djudio. Agora un peshiko para mazal bueno, porke fue el uniko animal ke sobrevivio al mabul en el kuento de Noe. I la palomba para la paz. Shavuot alegre ke tengash todos.